Wah gwaan, mi people, storm a come, cause today a Sunday. Storm a come bout 2 o'clock, so everybody a buckle down, nobody nuh really nuh deh pon di road, so guess what, people? Di worst thing that coulda ever happen to mi, happen to mi. Mi a cook a mi yard and gas done, so mi know seh mi haffi reach pon di road, and mi just buy di gas. Yes, people, mi buy it. So mi right over deh so. Yeah, right over deh so. So people, when mi a buy di gas, mi hear a whole heap a noise. Mi hear, "Gwaan, gwaan, gwaan." People, so mi wonder wah gwaan, if a people a fight inna di storm while everybody deh at home. So when mi realize di noise a come from up deh so, people, di man dem a buy horse racing while everybody deh at home a buckle down fi storm. Jamaicans are the greatest. Di man dem dedicated. A dem man dem weh fi have pon battlefield. All when storm, dem out deh same way. A seh, "Gwaan, Jamaica, how unu so great." Storm a come later.